El bruxismo probablemente es una enfermedad que muchos pacientes asocian a la odontología y por ende a una rehabilitación de los desgastes dentales que se presentan y a la utilización de un protector para que no siga ocurriendo este desgaste o para que no haya tensión muscular. Este tipo de tratamiento es ideal para aquellos pacientes que no tienen un bruxismo asociado al sueño. Por eso hay una clasificación de bruxismo dental del sueño. Cuando este bruxismo está asociado a una alteración de la respiración durante el sueño. Por ende, un dispositivo como una placa neuromiorrelajante tradicional podría de pronto no estar generando una desobstrucción de la parte aérea posterior porque no está realizando un avance mandibular, y el dispositivo de avance mandibular sí lo está realizando y por ende podría ser en este caso específico el tratamiento ideal para un paciente con bruxismo del sueño. El bruxismo del sueño es un mecanismo de protección que se genera cuando hay una disminución de oxígeno. El cerebro inmediatamente hace que el paciente empiece a tener movimientos continuos mandibulares como un mecanismo de protección para captar más aire, y ese aire es una compensación de la disminución de oxígeno durante un evento de apnea. Normalmente en los estudios se demuestra que los eventos de bruxismo se presentan momentos antes de que haya una apnea del sueño, y por esta razón es indicado realizar un dispositivo de avance mandibular. ¿Cómo diagnosticarlo? La polisomnografía es el medio ideal porque en este se va a evidenciar la presencia del evento de apnea obstructiva con el apretamiento dental al haber una conectividad de los músculos masticatorios con el evento de disminución de oxígeno. Por ende, cuando hay un diagnóstico de bruxismo del sueño, el manejo debe ser con un dispositivo de avance mandibular idealmente. Hola, a continuación aquí en Tu Salud Guía podrás ver muchos más videos con temas interesantes para tu salud y bienestar. Compártelo, ayúdanos a llegar a más personas. Espero la información en estos videos sea de gran utilidad para ti. Hasta pronto.